Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Moi, je me porte bien. Bienvenue sur ma chaîne. Comme vous pouvez le voir, ouf, la grippe m'a framponné. J'étais sérieusement frappée par la grippe. Mais bon, aujourd'hui, j'aimerais vous montrer ma recette contre la grippe. Allons-y. Là, je viens de chercher ma portion magique. Yeah! Voilà, ici, nous avons, je vous présente le gingembre, le curcuma, yeah. Et puis j'ai le moringa, j'ai juste une pincée du poivre noir. Et puis j'ai encore quoi ici? J'ai la cannelle, il y a la cannelle, le moringa, le gingembre et le curcuma noir. Voilà, que je veux mélanger. Je veux le mettre dans ma tasse, à l'intérieur de ma tasse, enfin d'avoir mon mélange favori. Celui-là, lorsque tu prends, je vous assure, la famille, tu ne verras plus la toux. Tu vas combattre la toux, tu vas combattre les rhumes. Ça, c'est une combinaison qui combat le tout. Le tout, donc, le rhume, la toux, quoi d'autre, le courbature et tout ce qui accompagne. Je ne sais pas par rapport à vous, hein. Bon, il faut mettre de l'eau chaude. L'eau que je suis en train de mettre, elle est quand même assez chaude comme ça. Ça doit vraiment être de l'eau bouillante. Après, vous allez laisser un moment. Il faut bien tourner, bien tourner, bien tourner. Je ne sais pas par rapport à vous, mais moi, en tout cas, le produit pharmaceutique, lors de la grippe, ça ne marche pas vraiment bien. Ou soit si ça va marcher, ça prend du temps. Bon, je laisse reposer un peu. En attendant, hein, je vais encore me moucher. Ça alors. Maintenant, c'est l'heure d'ajouter les miels. Attention, hein, il faut ajouter les miels pas à une température très haute, non. Il faut attendre que la température baisse un tout petit peu. C'est ainsi que vous allez mettre du miel. Là, je suis encore en train de remuer encore et encore. Maintenant, c'est le temps de boire. Oh, mais quel délice! Tu sens comment ça descend? Ça descend jusqu'à l'intérieur. Bon, les avantages, en tout cas, le moringa, c'est un mélange de beaucoup de vitamines caroténoïdes qui stimule le système immunitaire. C'est un antioxydant naturel, un anti-inflammatoire. Le turmeric en même temps, le curcuma qui est aussi un anti-inflammatoire très efficace, ça combat la toux, le maux de tête, le gingembre, ça renforce les systèmes immunitaires très fortement et puis ça combat les virus de la grippe. Et de l'autre côté, nous avons la cannelle, nous avons aussi la pincée du poivre noir que j'ai mis, c'est pour en fait faciliter l'absorption du curcuma. C'est ainsi que ça me donne un meilleur résultat. Je vous conseille d'essayer ça. Vous ne serez pas déçus. Déjà le lendemain, je me sentais mieux. Portez-vous bien. On vous aime par ici. Ciao. Mouah.